Pozdrav svima ljudi, s vama je tu ShureGX, danas gledate moj klip Top 5 stvari bez kojih ja ne mogu. Znači prva stvar je hemiskolovka, znači bukvalno dosta će se neko možda smije kad čuje da meni treba hemiskolovka, a bukvalno što se tiče škole i to neću puno se hvala, znači nisam toliko bio neki dobar džak, nikad hemisko, znači imao sam hemiskolovku i to da pišem u školi, ja bukvalno nije to interesant da pišem, ali za jedan vrijeme baš nosim često hemiskolovku, volim tako da pišem nešto, znači zapis sve što bilo mi treba u neki note za ovo ono, znači što bilo mi treba, znači trebam hemiskolovka, nešto da zapišem, neki klip kad smislim ovo ono, znači prva stvar bez koje ne mogu je hemiskolovka, znači nije bitno sad da li je skupa koja bilo, znači hemiskolovka nešto što za nje baš češće nosim, znači bukvalno u školu, znači svi hemiske što pišemo tamo, ja se znači kupim je to ćale primjer, kupim i 10 hemiskolovka. Znači, ne jedan dan, i ja si jutra dan nemam nijednu hemisku, sve sam mi izgubio, znači, iskreno, to neki moj story time. Češće znate kod izgubim i to, tako da to je ta prva stvar bez koje ne mogu je hemisku. Druga stvar je ovaj notis, kao što sam rekao za hemiskolovku, znači, ovaj notis zapisujem bukvalno, znači, svake ideje neke, znači, što mi ne iđu, znači, na klipove, prije neće kad putujem, kad idem kod zgrada, ovo ono, ja tako nosim, uvijek sobom notis, ovako nosim, gledam nešto i opet i ne iđu tu, smisli neki klip, neke ideje. To sve zapišu, ovaj note se uvijek mogu, znači da se sjetim šta da snijem i to. Pošto znam, mislim, možemo mi na sad na telefon snijemo beleške i to zabilježujem, ali nekako mi na note, znači nekako sam, nekako bolje se sjećam tu, zapišem, ono sve mi je tu. Uglavnom, znači note nosim za sobom i da zapišem nešto, ne bi zaboravio. Znači na telefon možete sve da izbrišete, može se desiti greško da izbrišete, ali na note ne može, znači note se tu nema, znači smeće ovo, mislim, možete note izgubite normalno. A nekako opet mi je sigurnije sve se bježite što vam trebate na notes, tako da to je moja druga stvar u top 5 bez kojih ja ne mogu. Ovo je treća stvar bez koja ja ne mogu, znači ovo je narukvica, vidite kako lijepa narukvica, znači nju svuđe nosim, znači kad sam pograde ovamo tamo, znači ona mi nekako daje neku sreću, baš znači ovu narukvicu volim. Ne znam prije koliko sam znači dobio prije 2 godine, ja mislim od ovoga strica, on mi je poklonio, da baš na nešto sreće uvijek je nosim za sobom, gdje bilo ide, iskreno baš oko fina, lijepa, tako da. To je treća stvar bez koje ShureGX ne mogu. Znači četvrta stvar bez koje ja ne mogu su slušalice. Znači bez slušalica, bukvalno slušajte, bez slušalica niđe ne idem, znači niđe. Znači slušalice moram svuđe da nosim, znači to je ta četvrta stvar, znači gdje bilo idem, znači slušalice stavljam, znam i Maja ne beži te slušalice ovo ono, ali ja opet ove koristim pošto imaju ovaj mikrofon tu, mogu da razgovaram to, znači sve gdje bilo, znači da li ikak galano, da li gdje sjedite, vamo tamo, najbolje slušalice sve poslušate. Znači šta vam treba, bez ovih slušalica, znači niđi ne idem, slušalice znači nosim, znači svaki dan, na poslu, brate, idem, sad kad mi dođe pauza, ja stavim slušalice, one reelsa, listan, gledam, znači, slušam svoju muziku, svoje, znači, bez slušalica niđe, bukvalno ne, znači, i u školu sam sve nosio slušalice, brate, čak su mi prodali, aj, makni slušalice, malo da pričamo, ja ne mogu bez slušalice, niđe, iskreno. Znači to je top četvrta stvar bez kojih ja ne mogu slušati. I top 5 znači stvar bez koje ne mogu niđe den, to je znači novčanik. Ovaj novčanik sam čak dobio za 18. rođendan, kupili su mi ga. Znači moje koleginice i kolegi iz firme, veliki pozdrav za njih, znači poklonili su mi ga za 18. rođendan. Ovaj novčanik mi je baš srećen, uvijek ga nosim za sobom, znači baš veliki novčanik, dobar, znači Falco, dobar, znači novčanik originalni. Znači baš njega svuđe nosim sad po gradu, znači novčanik ne samo da čuvam tu pare i to, nego ova dokumenta, šta bilo mi treba za čuvam novčanik, znači to u zna vrijeme, znači sve nosim novčanik gdje bilo gdje den, znači njega nosim, tako da to mi je znači top 5 stvar koje bez nikako ne mogu izabrati. Još jedno, eto, to je punjač, to je, kazat ćemo, eto, top 6, ajde, nek bude, kao, znači, i punjač, i bez punjača, niđe, znači, punjač, slušalice, novčanik, hemijsku, narukvicu, znači, bez toga, niđe, ni ide, ovaj note, znači, to su neke moje, znači, te top 5 stvari, znači, bez kojih ja ne mogu niđe da idem, tako da, ako vam se sviđa ovaj klip, bacite obavezno like i subscribe, izvinjavam se što ime nije ovako bilo dugo na YouTube, kad imam vremena izbacim klip, kad ne, jednostavno ne mogu, znači, kad uvijek imam vremena izbacit ću klip i to je to prosto, znači. A do nekog sljedećeg novog klipa, imate od mene jedan veliki pozdrav i a čus.